Stocco, stocco, stocco Inizia la partita di ritorno di Coppa Italia Roma-Genua All'andata abbiamo preso una sonora batosta Per 3-0 Riusciranno i nostri eroi a ribaltare il risultato? Lo scopriremo solo vivendo Vediamo un po' Speriamo bene Mmm, ci vuole solo un miracolo da qui Forza, Roma, ragazzi Dai, dai, questi caricamenti, mamma mia Forza, mamma mia, quanto è lento Ah, e beh Fammo notte Già avremmo mezzanotte di questo tempo E inizia Quartili di finale di ritorno Team Cup Roma-Genua Partiamo dal risultato di 3-0 per il Genua Speriamo di fa' sto miracolo Forza, Roma, ragazzi No, via, mamma mia, questi caricamenti Forza Si comincia Taglio Cervigno Forza, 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 Roma, ragazzi Miralemm De Rossi Steccantonini Pericolo subito Pericolo subito per la Roma Che miracolo per il Genua Attenzione Calcio d'angolo Calcio d'angolo Niente Passo, pericolo d'angolo Forza, forza, Totti Totti si gira Totti Fischiati Possono anche suscidarsi in campo i giocatori C'è niente da fare Via Strotta Maicon Maicon Flafolata di Maicon Fallo 0-0 Tra Roma e Genua Tiri in porta 5-0 Per la Roma Non si segna Bah Dumbia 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 Madonna Burdisso Burdisso Blocca tutto Attenzione Miralem Zona pericolosa Cervigno Smarcato Cervigno Attenzione Dumbia Perin Blocca tutto Niente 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 Mamma mia Le stien Niang Bertolacci Recupera la palla Miralem La recupera Miralem Attenzione Cervigno Totti Smorzato il tiro Ma porca Troia E basta Questi tiri smorzati Siamo al 35esimo E ancora Manco un gol Ne abbiamo fatto Miracolo Miracolo che si fa sempre Più tosto Attenzione Totti Totti Si gira Totti Perin Miracolo Mamma mia E allora E' impossibile Segnare Sto Perin E' impossibile Segnare Fa certi La recupera Miralem Gervigno La perde Roncaia Burdisso Possesso Palla E' tanto Talero Che gli è Frega Mincuno 3 a 0 Con l'andata Capirai Attenzione Sbaglio Sbaglio Difensimo Di Orebas Niang Oh Sveglia Cacchio Forza Attacca Totti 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 Ci prova Da centrocampo Totti Niente Non va Porta Maledizione In questo momento E Oramai Siamo alla fine Del primo tempo Roma a 0 Genova a 0 Niente Finito il primo tempo 0 a 0 E E' un'impresa Questa E' un'impresa Troppo grossa Possibile E' impossibile Via Iniziamo Sto secondo tempo Ma guarda Che Col Genova Sui tappi a 3 a 0 3 gol L'andata Ma porca Puzzo Attacca La Roma Mila Lenn Dai però Via Almeno un gol Famo sto cazzo De gol Su Totti Totti Si libera Totti Per in E allora Per carità Fa certi miracoli Calcio D'angolo Per la Roma Dei rossi Sul pallone Calcio D'angolo Niente Mamma mia Ma che Niente Pianici Oddio Mamma mia Gervinio Gervinio Totti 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 Si gira Totti Palo Mamma mia Niente C'è niente da fare Palo di Totti E' tutto E' tutto scritto E' tutto scritto Tanto Che niente da fare Sta fare una partita Io Attenzione Dumbia Totti Totti Per in Se è ancora Per in E va bene Allora Che niente da fare Siamo al cinquantaquattresimo Yangambiwa Perde la palla Yangambiwa La recupera Cusca La riperde Grande Dumbia Dumbia Totti Totti Sveglia Vabbè Dumbia Dumbia Ci prova Da lontano Dumbia Niente Tiro fuori E oramai Siamo al cinquantasettesimo Sempre 0-0 Ma 3-0 All'andata Quindi Poco da fare Ma che fischi Che cazzo fischi Questi fuori giochi Allora Allora Attacca la Roma Viva l'emba Sempre in attacco la Roma Ma non si riesce a fare Manco un gol Gervinio Totti Dumbia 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 Tripling Gervinio Per in E ma allora Ma che è buggato sto gioco Non si riesce a fare Manco un gol Che parla tutto Sto per in Ma che cacchio 800 tiri ho fatto Cacchiarola De Rossi Viene fermato sul più bello De Rossi Ma porco cacchio Via De Rossi Crossa Attenzione De testa Non ci arriva nessuno Piani Ci devi fare aria Niente Fuori E allora Vaffanculo Cacchiarola Via Che Siamo al 65 Luma 0 Genua 0 E oramai Quasi eliminati Dalla capitale Anzi Senza Quasi Attacca il Genua Lestienne Kuzka Dunbia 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 Sulla fascia Dunbia La crossa in aria La crossa in aria Non c'è nessuno Porca puttana E c'è Palo E allora Sto momentum C'è dappertutto Altro che FIFA Palo a porta libera Porca cazzo Allora Ma come si fa Palo a porta libera Mamma mia Ragazzi Dopo dicono le FIFA Per fortuna Cacchiarola Per fortuna Sì Viva Mira Ancora a Roma Ma oramai Siamo al 73 Giusto per il gol Della bandiera Ma manco quello Ne si riesce a fare Dunbia Dunbia Guarda Che pressi Indiavolati Che fanno Questi Attenzione Totti fuori Eh no E tante Se capite Dall'inizio Che da un po' Sì Di avanti Capiraici Esce Dunbia Entra Shakiri Esce Antonini Entra Marchesi Per il genere E va bene Via Che fredda Un cacchio Della Coppa Italia Siamo al campionato Vittor Valdessa C'è Bonucci Strottman Oramai La Roma Sta Abdicando Totti Besso giù Ma capirai L'albito Sì Capirai Sì Che casino Totti C'è il gol La Roma In vantaggio Ma non basta Totti L'ha messa dentro 1-0 Roma Però Non basta Non basta Non basta Ancora Siamo al Va via Madonna Esce Pianici Intanto Entra Nangolan Siamo all'ottantaduesimo Troppo tardi Sto gol Mamma mia Però Attenzione Totti Recupera Un pallone Niente La riperde Burdisso Dai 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 Cazzo L'SN Attenzione L'SN Oddio Mamma mia Maicon Che cacchio Fai Maicon Strottami Strottami Ancora Nangolan Comunque Il Geno Non ha fatto Niente In questa partita De Rossi Orca Maiato Nangolan De Rossi De Rossi Niente La recupera Sciacchi Attenzione Totti No Ho sbagliato Tutto Mamma mia Porca Puzzolente Maicon Madonna Che fa Allora Non fischi Niente Ambe Non so Ma che fai Sero Sì Che sceme Va C'è Immattito Un zoso Raga Passa davanti Subito Via Totti Boom Niente Porca Maia Ed è finita Via Fischia E fischia Via Ed è finita Roma Eliminata Della Coppa Italia Ma Per carità Che cazzata Che cazzata Ma voglio del genere Lo arriva Scappa al prossimo Di me Sicura Va bene La Juve passare Contro l'Udinese In Genoa Che passa Contro la Roma Abbiamo visto Il Napoli Che passa Contro il Sassuolo Mamma mia No La Lazio Che passa Contro il Milan Mamma mia Che roba Ragazzi Coppa Italia Scandalosa E va bene E non c'è verso Quando non è verso Non è verso Pensiamo al campionato E via Che eccoli No Via Questi salvataggi Troppi lunghi Mamma mia Su Madonna Mamma mia Peggio Che la mezza Canta Tagli Mamma mia Ehm Mi fai da un cacchio Dei nazionali Mi sono affanculo Oh Giocavamo Via Cim'avanti Avanti Avanti Forza Perdiamo tempo No Madonna Quanto è lungo Perso Queste cose Mamma mia 20 settesima giornata Napoli Roma E te lo dico io Sì Via Via Su Ancora Dai Al salva Un'altra volta Fa mille salvataggi Ma Il salvato Prima Adesso Che salga Madonna Mamma mia Quanto è lungo Immenso Fammi un po' Dei cambi Do qui Via Totti sempre Titorale Non viam Vale un cazzo In questo gioco Castanna Sempre Titorale Bonucci Sempre Titorale Ah E' squalificato Porca Ladra Allora Aspetta Pjanic Sempre Titorale Cacchio I Turbe Stavolta Fammo Gioca Un po' I Turbe Ok Via Napoli Comincia La ventisettesima Giornata Napoli Roma Napoli Roma Altro caricamento Lungo Un secolo Un secolo De caricamento C'è Nosti giochi Mamma mia Daie Madonna mia Andà a spicciare Sto caricamento Il prossimo anno Se no Ti addormenti Via Mamma mia Tagli Ma quanto c'è Vuoi Uff Mamma mia Ragazzi Perso è peggio De FIFA Su caricamento FIFA è molto Più veloce Via Comincia Tagli Cacchio Allora Cacca vince Stavolta Su Mino il campionato Cacchio Se no Fa la fine Della romavera Vinco niente Via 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 Rimessa la terra Della roma Attenzione Che cacchio Attacca la roma Ora Via Via Ma che è sto joystick Mamma mia Che più al matto Ma che c'è Grande marga Oh ma che c'è C'è sto joystick Mamma mia Che è Incoglionito Se puoi Taccata Taccata la peri Non so Saperi la voce C'è Svegli Ma che Agli Ma che li ha preso Mamma mia Ragazzi Eh Questo è il broccolo Si è bloccato il joystick Taccato E niente Si è bloccato sto joystick Non so Che l'ha preso Fammi vedere qui Taccata Oh ma che c'è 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 Ma che c'è C'è Ma che c'è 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 Taccata C'è C'è D'acqua C'è Niente Se lo so Scassato G Ну So Che G negotiating Ok Agnelli Pum Cacca Stapa Tutta Vida Grazie.